Hey dol rok, jotono phung kaham, hwnkhe haino hai jotono lamsogo ani kwtal vlog o, hwnkhe naidi. Tini hwnkhe 12 tarik, khwna hwnkhe 13 tarik, oro mama ni sadi tongo, hwnkhe naidi mama khe bomtwi thang, obo hwnkhe toini bwsai kwlaio. Hwnkhe naidi borok bomtwi khe swnam baikha gate rok, ang khe naithokjak kha, omtwi kheno simple hwnkhe naithogo. Hwnkhe besi no sajagwi swkang hwnkhe naithokya hai ariba, hwnkhe naidi bisingo thango. Bongni obo hacham sita, hai phano naidi bomtwi khe ma thangkha, aro twi rok rwkhlaijak. Baksa baksa hwnkhe chuwak rok nungwi kaka hwnkhe hor rogo hwnkhe kwlai painai hwnkhe. Ang norokno borok tamo khai tong thangwi phunuknai. Hwnkhe naidi borok tamo khlai tong, bwrwi kwtal bo bachaui tongo. Amo hwnkhe khali khe video khaikha hwnkhe lachijago, khali khe kharo amo. Hwnkhe naidi borok o jaga photo rok click khaijak di hinwi nai omtwi rok khai tonikha. Naithokjak bai khe hwnkhe obo hwnkhe chwlani babu, chwlani bini baba ta. Hwnkhe ang khe dai kwlaio. Hwnkhe bo ano sao ta, "Uyang rogo tei tisadi, tisadi," hinwi hwnkhe ang norokno ayang bo thangwi phunuknai, hwnkhe naitongdi chuya tikhe. Hwnkhe ani channel no tini no puila rok nai tongnai, hwnkhe kisa subscribe khai rwdi dol rok. Hwnkhe naidi hi yang oro no bisi naithokjak ang hwnkhe. Hwnkhe naidi yang rogo pura paisukya kho, ligi lagai wngwi tongo, hai phano tini ni bisingo no complete ma khainai. Hwnkhe to khwna phung hai khe hwnkhe no khwna 13 tarik, hwnkhe khwna hwnkhe no kailai panda, aboni bagwi ta hwnkhe eko naidi deji khe kwtwi chanai dukan thangwi chips pai twi phaikha bini bai bai khe hwnkhe bini yong. Obo hwnkhe toi song. Hwnkhe naidi bo photo rok bujak po o jaga. Hwnkhe yang hwnkhe bedi swnamlai tongo ta o bisingo no. O Hindu rok hwnkha hwnkhe omtwi kheno kaijakya de ba hwnkhe aboni bagwi hi yang o swnamwi tongo. Hwnkhe ang bai ni hinjak ang khe eko naha naikha swnamnai. Ang mama no kwlaio ta borokno bo, ang chini para o hwnkhe mama no besir bak kwlaio. Hwnkhe norok nai tongdi tei kisa. Phaidi hwnkhe ang norokno bothor bai malai rwnai. Bini mung bothor, bono joto nugwi thor thor koi khe bothor. Thaisa thaini. Thaisa thaini sai khna rwgare. Sare thaisa thaini. O, chwng hobong ma khalikha. Hwnkhe pailmung kwrwi kho chwng khoroknwi kam samung khaina bagwi. Tabuk obo koitani bisingo painai? Paijak no, ta glass digi thangwi tongo. Tei khe bwkha naithok kwbang khom khe tongo, bwrwi achai khe bwrwini okhom kwrwi ma hai. Ta chwng ma hom khai tongkho. Makeup khai tongo ta? Makeup khai tongo, abo hai rok bebak no khai tongkho. Nwng khe chwlani da tam kwlai na bwrwini? Ang chwlani jaiti. Chwlani jaiti da. Bwrwi bai bo jaiti wngnai bwla ta khai? Bwrwi ta bwrwi bo jaiti wngnai. Kaijak khe obviously. No problem, mehona Shahrukh Khan thangnai bwrwi chwng. Nini mung da mehona Shahrukh Khan? Ani mung Bothor. Miyano khe thor thor. Hambai. Oborok belai no naithokwi khai, naithok khe khaikha white colour wngma bai naidi ani mwkhang kosom tongmani se white wngthaka, black tongma se pura white wngthaka ani mwkhang rok hwnkhe ang khe belai naithokjak obo khaimani. Tei hwnkhe besi sajok hwnkhe naithokya, simple khaikha hwnkhe belai naithok atiya de ba hwnkhe ang norokno teibo phunuknai hwnkhe khwna ani vlog bo norok khwna hwnkhe ang last vlog rwsinai mane. Last vlog mane sadini bagwi ta kailai pandani last vlog wngsinai ta. Hini naidi yango dress change khai tongo, aro bai bagwi boro thana bagwi hinkhe boro se tisai paikha hinkhe naidi oro hinkhe pink colour rijak bagwi ani mwkhang mukhung si pink pink hai wngkha maikha. Hinkhe bongoro to borok kwrwi kho. Jotono pukhuro thangbaikha hinkhe ang nokno pukhuro thangwi bo phunuknai. Pukhuro thangwi akonwi. Norokno ang phunuksinai ta hinkhe yang mwsadi mwsadi hinjak mwsakha. Yango naidi eko bo tei dance riwi tong. Mar khe dance ri tong naisidi. Bwrwi kwtalni gana bacha bachaui nai mwsai tongo ta. Bono khai obo khe mama kwlai ta je kaijaknai chwlani bini bai kotorni bwsai. Borok khe bihik bwsai. Bini bihikni yakni kwai se khai bini dunia, din kaham wngya pho. Aboni bagwi bo bihikni yakni kwai hwnkhe bwtwi khe chalai norok nai tongdi. Hambai. Iko. Bo pura tila sakani ongkhor phai nang nari. Khwnano di mas nai nang phungai ready wngwi tongmani hari. Final bo. Tabang khe Lisa phai tongo nang nang Lisa bai malai rwnai Lisa hwnkhe school thangwi phai tong. Phai Lisa. Road block khaina bagwi sino hwno. Ya sai khna rwgwi Lisa nwng tam sana muchung ani channel no. Subscribe khaidi. Subscribe khaidi. Laijak kubun khada. Mangkha. Tam ani mung tamo? He, he, rode. Ang khe oro nobar sip sip naidi, hi sekon buphang phangsa bo hani mwkhang thebwi nobar sip sip lak lak khe swnarwi tongo, hwnkhe yong kotor khe nahari ani ukulok o bwsai tongo, yong kotor bo bura wngwi thangkha. Chwng chwrai chwrai ni hoite chwngno nai bamwi tongmani yong kotor ta khe bura wngwi thangkha. Yong kotor bo. Oh, chwng khana Kalibari. Khana chwng 13 tarik. Temen tongo. Sarojini tanjin, tanjin ni Sarojini. Belai Sarojini khana, sorry. Ekta khana khai nisi. Naga ang kaisa tuition pura master no chuan no kisa tini pel khana bagwi. Chwng tak aro mo tongo yo khana Kalibari bagwi. Hambai. Oh. Hinkhe to oro arok rombai kha hinkhe arok nogo twlangwi swnam bainai hinkhe ani tinini vlog no bo ang skeno mwthak rwswnai hinkhe khwna hinkhe to ani last vlog nai sadini ta hinkhe part 1, part 2, part 3 khe ma rwkha ang hinkhe naidi oro aswkno hinkhe khwnani vlog o hinkhe norok nugwi mansinai puila hoite paithak jora kailai panda hinkhe naitongwi choyadi khe ang norokni bagwi teibo tubui phainai. Hinkhe ani kha khlaio norok ani vlog no, tinini vlog no naithokjak khna hwnwi, hinkhe ang norok bai khwna teisa next vlog o malai phinai, hinkhe tinini bagwi aswkno, hinkhe jotono no dibor kaham tei sal kaham, sarik kaham.